Leticia Ruiz y a nombre de nuestro director voy a llevar y a atender a nuestros invitados el día de hoy. Uno de nuestros invitados, Risaterapia, y aquí nos acompaña Agustín Torres. ¿Qué tal, Agustín? ¿Cómo estás? Buen día. Leti, ¿cómo estás? Muchísimas gracias, Medical Expo. De verdad, muchas gracias por este honor. Estoy muy emocionado, Leti. Primero que nada, por estar contigo aquí y por la invitación que me hicieron. Excelente, Agus. Buen día. Gracias por compartir este tiempo con nosotros, por acompañarnos. Y bueno, platícanos, preséntate. ¿Qué es Risaterapia? ¿Quién eres tú? Ay, perfecto. Mira, antes que nada, déjenme decirles quién es este chaparrito merolico que les pusieron aquí enfrente. Yo les digo que Agustín o el doctor Taz para este caso, yo tengo tres grandes pasiones en la vida, que una es mi familia, donde meto a mis amigos y ahí estás tú. También tengo mi trabajo, me apasiona muchísimo lo que hago, mi consultoría donde apoyamos a las empresas y mi voluntariado, que es que es risaterapia. Esas son mis tres grandes pasiones en la vida. Tengo tres gustos bien particulares. Me encanta la lucha libre, la viejita, la de antaño, la del Santo Blue Demon, esa me encanta. Y me gusta el fútbol, soy futbolero, pambolero, pésimo jugándolo, pero me gusta mucho el fútbol. Y me gustan mucho las combis. Eso es una de mis pasiones. Mira, aquí toda una pared es de una combi. Entonces, me encanta esto. ¿Y por qué oye, ¿y qué tiene que ver todo esto con risaterapia, con lo que vamos a platicar el día de hoy? ¿Por qué te presentas así? Porque en risaterapia precisamente hacemos eso. Es conocer a las personas, es devolver el trato humano a las personas. ¿A qué te refieres con esto? En otras, mira, en pocas palabras, ¿qué es risaterapia? Una asociación civil de mexicanos y mexicanas que nos ponemos el corazón en la punta de la nariz y vamos a tratar de cambiar el estado de ánimo de personas que se encuentran en situaciones vulnerables. En pocas palabras, para que le entiendan, payasitos de hospital. Entonces, ¿Ok? muchas veces quien nos ve, de repente dice, entonces ustedes son como Patch Adams, ¿no? Pero región 4. No, espérate. Nosotros somos Risaterapia, Asociación Civil Mexicana, que nació con esta vocación de buscar mejorar el estado de ánimo de personas que se encuentran en situaciones vulnerables. Oye, y a mí qué me interesa que el fútbol, que la lucha libre y que las combis con esto que me estás platicando. Ah, ahí está la cuestión. ¿Qué es lo que nosotros hacemos en los hospitales? Por eso decimos que devolver el trato humano a las personas. ¿En qué se convierte? Tú me vas a entender muy bien, Leti. ¿En qué se convierte una persona cuando entra a un hospital? Te En vuelves un un número, paciente, una cifra en más. el mejor de los casos, paciente, porque si no estás bien impaciente, pero te pones o te conviertes en una enfermedad o en un número, el de la 506 o el de la hepatitis C. Cuando metes a un payaso al hospital y lo pones a interactuar con las personas, te das cuenta que no es el de la hepatitis C, que se llama Carlos, y que Carlos le fascina mucho las carnitas y está frustrado porque en su dieta le acaban de quitar las carnitas y además a su hija, la más chica, le acaban de decir que ya tiene novio. Entonces y además le gusta el norteño. Te das cuenta que eso es humanizar porque ya estás viendo a la persona, no estás viendo a la enfermedad, no estás viendo a un número, estás viendo a la persona y cuando te das cuenta, cuando te das la oportunidad de conocer un poquito más allá a las personas, descubres eso, es humanizar. ¿Qué es lo que nosotros hacemos? Tratar de regresar el trato humano a las personas. Y esto me encanta, Leti, porque esto lo vivimos en todas partes. Así de fácil, yo les digo a los que me están escuchando, oye, ¿tú sabes realmente cómo se llama el guardia que está en la caseta del coto donde tú vives levantando la flecha? No, pues ese es el señor guardia, ¿no? Ahí es cuando tú empiezas a preguntarle a las personas, ojo, no es cómo te llamas, y eso sí se lo recalco, es cómo te gusta que te digan, cómo te gusta Okay. que te digan. Ahí cambia todo. Porque puedo decir, sí, soy la licenciada Leticia Ruiz. Ok, pero si tú dices, pero quien me conoce y quien me quiere, me habla y me dice Leti, me dice Chaparra, me dice, no sé, así es como me gusta y cambia todo. Entonces, por eso cuando me presento, antes de que yo les diga, oh, sí, doctor Tal, licenciado en Administración de Empresas, con más de 1,500 conferencias, con tantos países y talleres, espérate, primero conoce a la persona,
conoce el que tienes a un lado, qué gustos tienes, si fuera paleta, de qué sabor sería, y te vas a dar cuenta que cuando quitas etiquetas, es cuando realmente te puedes acercar a las personas. ¿Sí o no te pasa, Leti, que de repente conoces y que te dicen, es el contador, y de repente, ay, ha de ser bien cuadrado ese compa, o es el ingeniero, ha de ser bien briagote, o es diseñadora, no, está bien loca, espérate, cuando conoces a las personas, te das cuenta de que no manches, yo también tengo una pijama de Chewbacca y está chidísima, entonces te acercas más a las personas. Y esto trae beneficios en todas partes y por donde lo quieras ver, porque en una empresa, en un lugar donde muchas veces el estado de ánimo también está del nabo, donde todos están presionados, donde todos están preocupados, donde no hay comunicación, cuando tienes esta cercanía con las personas, te das cuenta realmente de que puedes disfrutar lo que estás haciendo, te puede apasionar lo que estás haciendo y puedes dar unos resultados increíbles. Ok, muy bien. Interesante, bastante interesante. Cuéntanos, bueno, ya nos dijiste, cuando vas a un hospital, ¿cómo te vuelves una cifra, no? O como decías, el de la cama 1, el de la cama 3. ¿Cómo aplica esto también en las empresas? Fíjate que es bien padre porque nosotros les decíamos a las personas, a nuestros amigos que nos veían y les platicábamos, no, hombre, yo estoy yendo a los hospitales y voy con una nariz y bate y está perrísimo y nos divertimos y neta, güey. O sea, me estás diciendo que te metes a un lugar donde la gente se está muriendo, donde hay sangre, donde hay olores gachísimos, imágenes bien crudas, donde hay niños con cáncer, donde... ¿Y me estás diciendo que tú sales más contento de lo que entras? A ver, yo quiero de eso. A ver, ¿qué droga es esa? Es más, ¿sabes qué? Mejor vayan a la empresa, porque allá todo el mundo tiene cara de guarache mal planchado. Allá todo el mundo está todo de jetas todo el tiempo. No, no, no. ¿Y qué crees? Pues nos la creímos. Entonces nos empezaron a invitar a las empresas a compartir esto mismo que nosotros hacemos en los hospitales, la misma metodología de risaterapia, que es llevar lo mejor de nosotros puesto al servicio de los demás y aplicarlo para las empresas es increíble. Y bueno, bendita norma 035 que vino a cuidar la salud emocional de todas las personas, que ahora sí ya es rigor, o sea, ojalá las empresas lo vean como algo de, qué bueno, personas más contentas, personas más productivas, y no como de, ay, otro trámite que tengo que hacer. No, espérate, mejor velo como algo que te conviene. Entonces, risaterapia es eso. Fíjate, decimos que tratar de mejorar el estado de ánimo de personas en situaciones vulnerables y todo el mundo, te digo, nos etiquetaba como, en el hospital. Ay, ¿qué crees? Gracias a esta bonita situación pandémica que hemos vivido y desde antes, las situaciones de vulnerabilidad las encontramos hasta en nuestra propia casa. Porque si no, piensen en nuestros papás que han estado encerrados mucho tiempo y que no les han podido salir y que muchos tienen miedo o hasta paranoia. Ahora risaterapia puede llegar hasta sus casas, Ok. en visitas virtuales como las que podemos, así como ahorita estamos haciendo. Antes, ¿cuándo habíamos pensado en hacer webinars y todo esto y llegar a tantos lugares antes de la bonita pandemia? Ahora, gracias a esto, podemos tener conferencias semanales, platicar con personas de diferentes países, de diferentes ciudades y acercarnos más. Entonces, es tomar lo bueno de cada situación. Ojo, ahí está el secreto, ya se los dije. Oye, pero ¿cómo que tomar lo bueno de cada situación? Pues sí, claro. Mira, nosotros no estamos ajenos de la realidad que vivimos. Nosotros vamos a un hospital público donde ves principalmente carencias de todo tipo, desde emocionales, desde de instrumentación, de dinero, de espacios, de salud, de lo que te imagines. O sea, no es que nosotros vivamos en una esfera de color de rosa y nubes de algodón y ¡ay, todo es bello! No, espérate. Sabemos con lo que nos enfrentamos, pero sí sabemos que de cada situación que nos enfrentamos podemos encontrar algo positivo. Y eso caracteriza mucho a las personas que hacen este tipo de voluntariados, que a pesar de una adversidad con la que se puedan enfrentar, pueden rescatar esa situación positiva que les deja una enseñanza y que le da la vuelta a la tortilla. Entonces, por eso es lo bonito de compartir esto. Ok. ¿Cómo funciona risaterapia? O sea, porque a mí me dices risaterapia y creo que vas a venir y me vas a contar algo para hacerme reír, ¿no?
¿Cómo podemos entender risaterapia? ¿Cómo funciona? ¿Cómo aplica? Ay, gracias por esa pregunta, de verdad, porque me ha pasado, es más, me han invitado a empresas o me han invitado y ya llegó el de risoterapia, a ver, cuéntanos un chiste. Y se imaginan que va a llegar uno, bueno, sí llegamos pues con nariz roja y de repente, pero que vamos a empezar así que, ¿cómo diche? ¿Qué diche? Y diche, no, no, espérate. ¿Cómo funciona risoterapia? Para empezar, es poner lo mejor de ti al servicio de los demás. Y quien nos ve con nariz roja, con bata blanca, pues sí piensan que nosotros llegamos a contar chistes y a divertirnos y, o sea, sí nos divertimos, es la verdad. Pero vean a risoterapia como acompañamiento con calidad. Esa es la palabra, acompañamiento con calidad. ¿Por qué? Porque una persona que está pasando por una situación tan adversa como es estar hospitalizado o tener a alguien en un hospital, muchas veces, pues, lo último que quieres es que llegue un payaso y que te diga que la vida es bella, carnal, y échale ganas. No, pues la neta no. Entonces, risaterapia te prepara para que seas lo suficientemente sensible de ver qué es lo que necesita la persona que estás visitando. Por ejemplo, escucha. A lo mejor lo que la persona necesita es ser escuchado nada más. O sea, tú llegas, lo saludas contento y la persona se desahoga contigo. Ni te conoce ni nada, pero este pedacito de plástico rojo las hace tener la confianza de decir, es que ya estoy bien cansada, es que el niño no se ha podido dormir toda la mañana y luego mi señor todavía no llega porque el trabajo no lo dejaron salir y el pase y el guardia y se me perdió el pase y además de que mi mamá viene en camino desde Zacatecas y no sé dónde la voy a dormir. Ok, o sea, y a lo mejor lo único que necesitaba esa persona era un momento de catarsis, de sacar todo eso que traía y tú estás ahí para escucharlo. Otra persona lo que puede llegar a necesitar es un abrazo. O sea, digo, ahorita las situaciones están de que no, no, cero contacto, pero pues sí te digo que de repente lo que la persona necesita es sentirse acompañada. Ok. Entonces tienes que ser lo suficientemente sensible para saber si esa persona lo que quiere es pasarse un rato de contar chistes y de cantar. Me fascinó que estábamos ahorita antes de la entrevista y que estaba escuchando, ya la puerta se cerró, el canario, ya, güey, eso es magia pura, eso es la miel de la oficina, o sea, si ya voy a tener que trabajar, le voy a poner sabor al trabajo. O sea, no tengo por qué estar todo amargado, todo jetas. Güey, está súper rico trabajar así. Entonces, es eso. Así funciona risoterapia. Es acompañamiento con calidad. Ok. Son un grupo de voluntarios y cómo se organizan para ir a las empresas, para ir a visitar hospitales. ¿Cómo funciona esa parte? Fíjate que no estás tú para saberlo, ni yo para contártelo, pero déjame decirte que risoterapia es la asociación civil más grande de su tipo a nivel mundial. A Órale. nivel mundial. O sea, ni el mismísimo Patch Adams tiene una organización con tantos voluntarios organizados para cada semana ir a los hospitales o hacer visitas virtuales o tener actividades que nos lleven a eso que nosotros buscamos, que es mejorar el entorno de las personas en situaciones vulnerables. ¿Cómo nos organizamos? Bueno, pues como toda asociación civil completamente bien legalmente instituida, pues tenemos una oficina donde hay personas que trabajan ahí. Hacemos alianzas alegres con los hospitales. No es nada más llegar y como, no, llegamos con los hospitales, nos presentamos, les decimos quiénes somos, los hospitales nos dan la bienvenida, podemos entrar, se firma una carta responsiva de saben a qué horas entramos, saben a qué horas salimos, llegamos perfectamente bien identificados con gafetes. Es un voluntariado lo más profesional posible. ¿Por qué un voluntariado profesional? A ver, o voluntariado o profesional, o cómo está el show. Voluntariado porque los que vamos ahí no nos pagan. O sea, por ir a hacer visita, no nos pagan por ir a acompañar y llevar un ratito a las personas. No, no nos pagan, pero es profesional porque tiene reglas, porque tiene lineamientos, porque tiene un manual de cómo se hacen las cosas, porque no es nada más llegar y así lo quiero hacer yo y es de compas y a ver qué tal sale. No, no, espérate. Hay un lineamiento porque todos, para que un juego sea divertido, tiene que haber reglas. Entonces, funciona, bueno, a base de un reglamento, hay un consejo, hay una oficina, en cada ciudad hay voluntarios que se hacen responsables de alguna visita, la reportamos, entonces, pues te digo, es un voluntariado bien bonito, bien profesional, donde pues buscamos esto.
Muy bien. ¿Qué enfermedades o qué me puede curar risaterapia? La cara de guarache mal planchado principalmente. Ok, ¿qué O más? sea, fíjate, Platícame. me encanta porque, digo, nosotros somos risaterapia y muchas personas nos confunden con la risoterapia, que la risoterapia pues es un conjunto de técnicas que sí buscan que a través de la risa se abra el diafragma y luego las endorfinas suban, la respiración fluya y mejorar la salud mediante la risa, que eso es Ok. algo, o sea, esto es de los beneficios implícitos de lo que hacemos. O sea, te ríes, te la pasas bien, tu cara cambia, te ves muchísimo más guapo, más guapa, sonríes más, la salud te cambia. Esos son los beneficios de mantener una actitud positiva. Entonces, digo, ¿qué beneficios te trae a la salud? Bueno, hasta marcar el abdomen, de veras, o sea, dicen que un minuto de carcajadas equivale a una hora de gimnasio, y es cierto. O sea, ¿qué más beneficios quieres? A mí te digo, yo cuando tomé el bonito taller para ser parte de risoterapia, bueno, pues te cambia la vida porque lo que nosotros hacemos, lo que nosotros vivimos dentro de nuestro voluntariado, dentro del taller de preparación, dentro de lo que hacemos, es 100% aplicable a nuestra vida diaria y al trabajo. No podemos llevar alegría a un lugar y ser, ay, sí, cascabelitos en el hospital y en el trabajo ponernos todos de jetas y todos amargados y no. Entonces hay que ser congruentes con lo que hacemos, con lo que pensamos y te cambia todo. Entonces te digo, tú me conociste, digo, tengo la fortuna de conocerte hace más de Unos 10 años, 5 yo creo. años, como 10 años, sí. Yo creo que 10 años y tú me conoces y yo te puedo decir que soy la misma persona dentro y fuera de risaterapia porque lo que buscamos es personas auténticas, no personas que quieran llegar a hacerse los chistosos y que, ay, si yo soy ay, no, mejor le voy a pasar el tip a mi primo Gonzalo, que es bien cotorro y que es el alma de las fiestas. Espérate, si tú estás escuchando el mensaje es porque te tocaba escucharlo a ti. Entonces, mi querida Annie López, Julieta, John, Norma, Jacqueline, Edgar, si estás escuchando esto, adelante, adelante. Porque mira, buscamos personas auténticas, no personas chistosas. Si tú eres una persona seria, sé serio, ponte tu nariz y mantente serio. Con eso la hacemos. No quiero que sean, que quieran llegar a hacer otra cosa. No, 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 no. Y adelantándome a la pregunta que ya vi que pusieron, porque estaban diciendo que van a algún área en específico de algún hospital. Pues mira, esto está bien padre, porque lo que nosotros hacemos aplica, ahora sí, como dijo la monjita, dijeron que a todos. Desde el momento en el que nos ponemos nuestra nariz, impactamos a las personas que están cerquitas de nosotros. Entonces, ahí ya empieza nuestro trabajo. Imagínate tú que esto lo hacemos nos caracterizamos y nos ponemos de acuerdo y partimos al hospital en el camello grande de Chapultepec, o sea, en el camellón. Entonces, a partir de ahí te vas al hospital y no te vas todo serio. En el camino por la Avenida Hidalgo, ya vas cotorreando con la gente en los carros, ya vas cambiando su estado de ánimo. Llegas al hospital y afortunadamente Risaterapia tiene entrada a todas las áreas del hospital. Digo, sí, quien nos ve dice, ay, oye, entonces van con los niños, pues déjame decirte que muchas veces quien más los necesita son los papás de los niños. Porque los Ok. niños, ellos también poca más ahí en el hospital, digo, a gusto, digo, son niños y les encanta andar para todos lados, pero muchas veces quien más lo está sufriendo son los papás o quien está visitando a los niños. Entonces, concretamente podemos visitar, fíjate, como risaterapia, y eso quiero que lo quede muy claro, nosotros no hacemos donaciones, nosotros no llevamos regalos, nosotros no, digo, no estamos peleados con ninguna asociación, al contrario, tratamos de hacer sinergia con todos. Ok. Pero hay diferentes tipos de asociaciones, por ejemplo, Nariz Roja, un gran abrazo a estos hermanos que hacen cada cosa tan increíble por todos los niños con cáncer. De verdad, mi admiración y respeto. Ellos se dedican a procurar donaciones, a plaquetas, a acompañar niños. Está increíble. Y la verdad, un aplauso para esa labor titánica que están haciendo. Nosotros lo que buscamos es cambiar el estado de ánimo de personas en situaciones vulnerables, te lo digo. Entonces, como nosotros no llevamos juguetes, como nosotros no llevamos regalos o este tipo de cuestiones,
pues de repente nos dicen, oye, ¿y puedes visitar a los del piso 7? Vámonos con los del piso 7. Oye, ¿puedes visitar a los del piso 4? Vámonos con los del piso 4. Oye, ¿pueden entrar con los quemados? Pues entramos con los quemados. Entonces, oye, fíjate que el área de abuelitos está allá. ¿Pueden visitar a los abuelitos? Claro que sí. Visitamos ahora sí que a todo el hospital. O sea, lógicamente te digo, claro, llegamos directamente a las áreas de pediatría, pero si por algo nos piden que visitemos a una persona en específico que está hospitalizada, ahí cuando vamos, podemos visitar a todos. Muchas veces nuestra labor, por salud de nosotros, nos dicen, ¿saben qué? Hoy no van a poder entrar al hospital porque pues está peligroso. Ah, perfecto, nos aventamos nuestra chamba ahí en la banqueta del hospital, ¿no? O Con en la el área de familia. recepción, porque ahí es donde se necesita. Entonces, ahí es donde nosotros estamos participando. Entonces, ahora sí que visitamos todas estas áreas del hospital y lo disfrutamos igual. Muy bien, bastante interesante, Agus. Platícanos, ¿cómo funciona la parte del voluntariado? O sea, yo te estoy viendo, ya me gustó todo lo que me platicaste, ¿y qué tal? Ahora quiero ser parte de risaterapia. ¿Cómo empiezo? Ah, ¿Con quién voy? ¿A dónde voy? visiten las redes sociales de risaterapia.org, así casi nos van a encontrar en cualquier red social, risaterapia.org. ¿Cómo funciona? ¿Cómo entramos? ¿O cómo puedo ser parte de risaterapia? Es bien padre, es bien facilito. Tomas un taller. Risaterapia, por eso yo estoy tan enamorado de risaterapia. O sea, para mí se me hace algo tan global, tan bonito. Miren, como les comentaba, yo no voy a hablar mal de ninguna asociación civil porque todos ponemos nuestro corazón en beneficio de alguien más. Solamente sí sé que hay asociaciones civiles que no preparan mucho a sus voluntariados y de repente los exponen a situaciones que pueden ser muy adversas. Y lo hemos vivido y nos ha tocado muchas veces acompañar a otras personas y si nos damos cuenta de las situaciones cuando no vas muy preparado a hacer este tipo de labores te puede llegar a afectar emocionalmente. Te puedes enganchar con las situaciones que tú puedas encontrar ahí. O sea, de repente tú llegas y te haces clic con un niño y te puede dañar el querer ayudar a los demás y llegas a tu casa todo agüitado y decir, oh, ¿por qué Dios? Los niños tan bonitos y lo injusto de la vida. No, espérate. Risaterapia tiene un taller de 36 horas donde trata de preparar a sus voluntarios para esto que van a vivir dentro de los hospitales. ¿Qué quiere decir esto? Que en el taller te incluye improvisación, arte clown, sensibilización, tanatología, qué hacer y qué no hacer dentro de un hospital, qué decir y qué no decir dentro de un hospital, porque, ojo, como la ley del avión, lo primero que tenemos que hacer es cuidarnos a nosotros mismos. Y mira, me encanta ver la voluntad de muchas personas que entran a los hospitales, pero ellos se ponen en riesgo. O sea, sabemos que un hospital es un lugar donde hay muchísimas infecciones y hoy más que nunca. Imagínate tú que llega una bonita botarga de Winnie Pooh y todo sudando el compa, así a chorros dentro de la botarga, de peluche. Y entonces imagínate que tú llegas a un lugar donde hay infecciones y llevas los poros abiertos porque estás sudando. Entonces, o llevas infecciones o te puedes traer infecciones. Entonces, es muy delicado eso. Hay muchas personas que quieren llegar a regalar dulces a los niños al hospital. Oye, no todos los niños pueden recibir dulces. O no todos los niños pueden recibir juguetes. O de repente tú llegas todo enfiestado ahí, o sea, llegas bien emocionado porque tu primera visita con la alegría al 10, güey, hay que guardar silencio porque hay una situación crítica en el cuarto. Ok. Entonces, hay que saber cómo llegar al hospital, cómo tener las herramientas de higiene emocional previo, durante y después de la visita para que esa experiencia sea totalmente enriquecedora y no sea una experiencia traumática. Entonces, risaterapia sí les pide a los que quieren ser voluntarios tomar un taller para que puedan prepararse y disfrutar más esto. Por eso, la vida útil de un voluntario de risaterapia es más prolongada que en otros lugares, porque aquí sí procuramos esa cuestión, que es la de cuidar mucho la higiene emocional de nuestros voluntarios y de las personas que vamos a visitar. Ok, bastante, bastante completo, ¿no? El poder ingresar a la asociación. Sí, la verdad es que está súper padre, es bien bonito y digo, ¿por qué decidiste ser parte de Risaterapia? ¿Qué te animó a hacer esta labor?
Estuvo bien chido, la neta, yo creo que cuando las cosas ya son para ti, te tropiezas con ellas. Yo un día iba, hace 13 años, o sea, 13 años, todavía no me la creo. Yo iba caminando por uno de los pasillos de la FIL, así todo tranquilo, así de, ¡ah! Como si nada, y de repente me brinca una chava guapísima, digo, rubia, ojo claro, parecía suiza, así que yo dije, oh, con una nariz roja, bata blanca, y me dice, amigo, abrazos gratis. Pues cómo no, ¿verdad? Pues abrázame, y que me abraza, y entonces yo no sé qué hubieran hecho ustedes ante esa situación, pero yo decidí volver a pasar por ahí, dije, chance, me vuelven a abrazar, y en esa segunda vuelta es donde ya me torcieron y me dicen, oye, ¿y no te gustaría ser parte de risoterapia? Y yo sí, ah, chinga, ¿cómo es eso? Sí, tomas un taller, vas con los niños al hospital. Yo la neta no sabía ni a lo que me metía, pero ya dije, claro que sí, ¿dónde firmo? La chava toda asustada, voltea atrás, así como que, ¿y qué hago cuando dicen que sí? Y ya cuando me anoté y todo, tomo mi taller, se abre el cielo, tocan los mariachis y me cambió la vida. O sea, la neta es algo que disfruté muchísimo y así fue como llegó risoterapia. Yo ni sabía cómo fue que la historia o de qué se trata. No, no, no. Así fue como me llegó a mí ese momento en la FIL. Y bueno, a cada quien le llega de diferentes maneras. Ok, aquí Jacqueline Nieves nos pregunta si el taller tiene un costo y también Norma hace otra, bueno, si quieres abordamos primero la pregunta de Jacqueline. Sí, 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 claro. Mira, bueno, como les decía, Risaterapia es una asociación civil, la cual sí, pues como cualquier asociación civil necesita vivir de algo. Entonces, el taller tiene un costo significativo, pero pues esto ayuda a mantener activos a las oficinas de risaterapia y a armar los talleres y todo este tipo de cuestiones. Entonces, sí, sí tiene un costo, como te digo, como asociación civil que es la forma en la que risaterapia puede subsistir, pero sí. Ok, y Norma pregunta, ¿hay tiempo específico para estar apoyando? ¿Hay horarios? ¿Hay días? Fíjate que estamos súper bien organizados en ese sentido. Por ejemplo, que me dicen, es que no tengo tiempo. Ay, cuando me dicen, oye, puedes ir cuantas veces tú quieras. O sea, claro que estamos organizados por días. No, no es de que, se me antojó ir ahorita. No, espérate. O sea, sabemos que cuando hay visitas a los hospitales, sabemos que son, por ejemplo, los domingos a las 9 de la mañana o los sábados a las 9 de la mañana o los miércoles a las 6 de la tarde. O sea, ya hay días establecidos. Dedícale 4 horas al mes a risoterapia y está perfecto. O sea, que es lo que más o menos lo que nos tardamos entre que llegamos, nos ponemos la nariz, hacemos la visita, salimos y todo el show, son como 4 horas. Entonces, ahora sí que poner el pretexto de que, ay, no tengo tiempo. Ok, ok, ok. Tú dices cuándo, o sea, no es de que luego no tienes que ir de a fuerza, porque cuando ya es a fuerzas, dejas de disfrutarlo. ¿Cuántas personas están participando en el proyecto aquí en la ciudad? Pues mira, activamente yo creo que tenemos unos 60 personas. Ojo, no quiere decir que las 60 personas nos juntemos el mismo día y que vayamos al hospital, sino que cuando digo activos, son personas que por lo menos le dedican un mediodía al mes a esta labor de risoterapia. Entonces, Okay. Pues, alguna visita sale de 4, alguna visita sale de 5, pero esa sí es rotatorio, pues, y activos, te puedo decir que somos como 60 personas aquí en Guadalajara. Bien, Mariana Hernández justamente menciona, las diosidencias son enviadas, pon atención y llegan así sin proyectarlo. Pero tienes que estar bien abierto porque después pasan enfrente de ti y ni la reconoces. Así que mantengan los ojos bien abiertos para esas oportunidades y mensajes que la vida les está dando, como ahorita. Ok, y Vanessa Campo te pregunta, ¿para ti qué significa ser médico de la risa? Lo más bonito que me ha pasado es poner lo mejor de ti al servicio de los demás. Y creo que eso es algo digo, me han caído muchísimos veintes en estos 13 años y ahora sí que si yo les dejo, yo antes les decía que quieren ser felices, quieren la receta de la felicidad, cuando un 20 que me cayó es que no podemos ser felices. O sea, no hay un ser feliz, no hay un ser triste. Hay momentos de felicidad y hay momentos de tristeza. Pero si hay algo que te puede llenar de momentos increíbles, es dedicarte a lo que te apasiona y ponerlo al servicio de los demás. Dedícate a hacer eso que te gusta
y ponlo al servicio de los demás y vas a ver cómo cambia tu vida. Entonces, esto yo lo aprendí en risaterapia. Si me preguntan, oye, ¿qué es lo que más te gusta de risaterapia? No sé si es la labor dentro del hospital y estar con los niños y conviviendo con los papás, con las enfermeras y los de seguridad, o convivir con las personas que esto me ha dado la oportunidad de conocer. O sea, gente increíble que también se pone la nariz y que tiene 50, 60, 70, 80 años, que yo nunca me imaginé que iba a poder conocer y convivir de esta manera con ellos, o compitas que tienen 18 años que van empezando y que quieren conocer algo y que puedas convivir con ellos. O sea, yo aquí he conocido a amigos que se convierten en familia y que yo no puedo, y que cuando me imaginé que iba a tener yo a una abuelita postiza que mi adoración y todo el show, o cuando iba a tener yo una carnalita que me pregunta cosas profesionales y todo el show de 18 años, o cuando yo le iba a dar clases a un maestro, o sea, de ese tipo de cositas que te da el abrirte a hacer esto. O sea, quiero dejar algo bien claro. El primer beneficiado, y llámenme egoísta si tú quieres, el primer beneficiado en hacer algo por alguien más es uno mismo. El primer beneficiado en hacer algo por alguien más es uno mismo. Entonces, si estoy yo aquí en risoterapia es porque yo le encuentro infinidad de beneficios. Muchos me aplauden, que dicen, ¡ay, qué bonita labor, qué bárbaro, qué tremendo! Carnal, gracias, pero ¿qué mérito tiene ir a un lugar donde das uno y recibes 10? O sea, la verdad es que yo encontré eso y me fascinó. Y la pregunta es, o sea, ojo, no quiero que todos se metan a risoterapia, o sea, no es de que, ay, todos ahora al hospital y pónganse, no. Encuentra eso que te gusta, pregúntate tú que me estás escuchando, ¿qué has hecho o qué estás haciendo por el bienestar de otra persona? O sea, está bien ser honesto, está bien ser, o sea, yo no robo, yo no soy tranza, yo no soy, uy, eso es lo que tienes que hacer, o sea, no, eso ya está, así tienes que Ley. ser, es de Ya es ley, eso parte ya de es la de vida. sí, o sea, ser buena onda, ser buena gente, ser honesto, ser íntegro, eso es algo que ya tienes que hacer, no es como para que te ponga, es como los que quieren que les demos premio por llegar temprano a la chamba. A ver, espérame, esto es de que llegar temprano a la chamba ya viene de implícito en el contrato, carnal, o sea, preguntémonos qué estamos haciendo de extraordinario. Ojo, cuando estoy diciendo extraordinario, no se vayan con cosas bien complicadas, de que, ay, güey, dar de comer en África, no, espérate, fuera de lo ordinario, fuera de tu rutina diaria, ¿a quién estás apoyando? A ver, como empresa, tu empresa, ¿a quién está apoyando? ¿A quién le lleva un apoyo? Eso fomenta integridad en los equipos de trabajo como no tienen una idea. Tu familia, ¿con qué compromiso está? ¿A quién apoya? Apoya a tu iglesia, apoya a tu grupo de oración, apoya a adultos mayores, apoya a perritos, apoya a árboles, todo se necesita, pero ¿qué haces tú fuera de tu rutina diaria por alguien más? Ojo, eso sí quiero que se quede bien claro. Entonces, disfrútenlo, apasionense por algo, pero compártanlo, porque ahí está la verdadera riqueza. Ok, muy bien. Juan Escobar dice, en la ciudad de Guadalajara están justamente lo que mencionabas al principio, que son la asociación más grande a nivel mundial. Tenemos Platícanos para quienes están en otra ciudad, cómo funciona esto. Digo, tú estás aquí en Guadalajara, hay quien nos está viendo en Facebook Live en Estado de México, entonces platícanos esta parte. Mira, tenemos presencia en más de 25 ciudades de México, porque de repente, pues digo, Risaterapia nació en la Ciudad de México y luego hubo alguien que dijo, oye, está bien padre, pero me tengo que ir a estudiar a Guadalajara. ¿Me puedo llevar Risaterapia a Guadalajara? ¡Tarán! Y que abre Guadalajara. Y entonces alguien en Sonora dijo, oye, está bien bonito eso, ¿cómo le hacemos? Y tómala, que se arme, que se abre en Sonora. Entonces, ahora sí que en donde quiera, cuando hay voluntad, hay un camino, y ahí estamos a las órdenes. Te digo, es algo bien padre. Y te digo, de las ventajas de esto de ser de risaterapia, de repente es que tienes que vas de vacaciones a Sonora y te contactas con los de Sonora. Oye, güey, voy a ir de visita a Sonora. ¿Se puede hacer visita ya? Sí, claro, vente. Y ya te pones de acuerdo con ellos. Y con el hecho de que sean carnalitos de nariz y que sean, ya es un clic en automático. Y bueno, yo te puedo decir que de mis mejores viajes, de mis mejores fiestas y de mis mejores experiencias se han dado de la mano de risaterapia. Entonces, bueno, pues es algo bien bonito. Digo, anímense a hacer algo por alguien más y la vida se va a encargar de recompensarlos
en automático. Se van a sorprender de la rapidez del karma cuando se ponen a hacer algo por alguien más. Nada más si están bien despiertos, porque después quieren que les caiga específicamente de una manera. Espérate, no, o sea, Diosito, el karma, la ley, lo que ustedes quieran, se va a encargar de darles lo que les toca si están realmente bien despiertos a recibir todas esas señales. Pero sí, dedíquense a hacer algo por alguien más y les va a cambiar la vida. Excelente, Agus. Por aquí también nos pregunta Miguel Fragoso si la reunión queda grabada. Sí, sí, Miguel, todos los webinars y todos los viernes hacemos webinarios. Quedan grabados en el canal de YouTube, es Medical Expo, por ahí te invitamos a que nos visites. El día de hoy todavía no vamos a subir el de Agus, se edita y posteriormente por ahí lo van a encontrar. Sí, no sé si por aquí alguien más tenga algunas preguntas que quieran hacer a Agus. Digo, bastante interesante, Agus, lo que mencionabas. Es una labor que se hace en los hospitales, pero que también puedes trasladar al área de trabajo. Miren, totalmente. Y es más, vámonos a ejercicios prácticos. A ver, si les quiero dejar algo, si les quiero decir, oye, ¿de qué se trata eso de humanizar? A ver, me quedé con eso de humanizar. ¿A qué se... Práctico. Tienen que ir al banco el día de hoy, vayan con el cajero, con el que está ahí, y pregúntenle, ¿ya desayunaste, compa? Y el compa se va a quedar así con cara caray, ¿cómo que si ya desayuné? Oye, ya son las 11:30 de la mañana y no has desayunado, no estarás, o sea, digo, una persona normal a las 11:30 ya tiene hambre. El cajero les va a agradecer el hecho de que lo vean como una persona y no como un cajero automático al que le meten la tarjeta y le dan dinero. Entonces, eso es humanizar, ver a las personas que se cansan y que tienen sueños y que, es más, así de fácil. Si van a ir hoy, como es viernes, a los mariscos, a los camarones o a comer fuera, vayan con el de la plancha, con el que está ahí cocinando y díganle, compa, qué rico le quedó la comida. Eso es humanizar. Y quiero ver la cara del compa cuando le digan eso, de que al cocinero, de que les gustó mucho lo que les preparó. Eso es devolver el trato humano a las personas. Y el primer beneficiado es uno mismo. Entonces, de verdad, no se pierdan ese deleite de ver a las personas como personas. Agus, nos dicen, ¿tiene costo si invitamos a realizar risoterapia en las empresas? Fíjate que, digo, lógicamente, risoterapia como asociación, les platicaba, en concreto, no es que tenga costo, es que nosotros como asociación civil recibimos donativos, ¿verdad? Entonces, pues está bien padre que de repente nos invitan y que nos dicen, oye, pues para risoterapia ahí les va esto. Entonces, pues hay deducibles y hay de este tipo de cuestiones que pueden ayudar a las empresas, ¿verdad? Te digo, estamos legalmente constituidos, entonces buscamos la manera de que lo que les compartamos en las empresas también realmente vaya a sanar algo que estén viviendo en las empresas, porque no es nada más pues esto por esto, sino que realmente les quede algo bonito y de beneficio principalmente. Ok. Mariana Hernández dice, risoterapia es una familia, 100%. Y Jocelyn nos dice, muy linda su labor, pero soy de Ecuador, creo que solo en México. Creo que por ahí ya te ha tocado hacer viajes al extranjero, ¿no? Sí, y precisamente a Ecuador, o sea, fue increíble cuando me invitaron a Ecuador en el 2014, fui a Ecuador a compartir parte de lo que les estoy diciendo ahorita, y les puedo decir que en cada país, hay alguien que está con esta cosquillita. Es más, yo te puedo contactar si me dices, a lo mejor no es risoterapia como asociación civil, pero te puedo contactar con amigos de Ecuador que están buscando hacer esta misma labor en estos países. Entonces, digo, al final de cuentas todos somos hermanitos, todos somos carnalitos y buscamos un bien común para las personas. Entonces, pues claro que te podemos poder ayudar a llevar esto allá. Encantadísimos de la vida. Muy bien. Verónica dice que si nos puedes dar una recomendación para aplicar en nuestro día a día, justamente lo que mencionabas hace rato, si vamos a comer, Sí, sí. entablar conversación con alguien, ¿no? La próxima vez que tengan un cliente o a su compañero de trabajo, pregúntenle cómo le gusta que te digan. Comiencen con eso. A ver, todos los que me están escuchando, ¿quieren otro tip? No, si esto se trata de dar tips, sino que por favor empiecen jugando una junta. Las próximas juntas que tengan, y ahí te voy a encargar a ti, Leti, porque tú tienes un equipo de trabajo, empiecen jugando un basta, empiecen jugando un memorama o algo, 5 minutitos, por favor, 5 minutitos antes de empezar la junta o que sea parte de la junta, pónganse a jugar. No saben lo que genera en la mente
antes de una junta de trabajo, el relajarse, el jugar, van a tener mayor apertura a escuchar ideas, la creatividad se va a desatar increíblemente. Entonces, tengan así como de religión, así, antes de empezar una junta, güey, primero que nada, ¿cómo llegamos? Y vamos a jugar adivinanza si tú quieres, o un basta, o un gato, no sé, pero eso de verdad te prepara o te predispone a un ambiente óptimo para un equipo de trabajo, para tener un equipo de trabajo productivo. Eso, y se lo reitero, hagan amigos. En ningún lado, dice cállese, no hable con la persona que está aquí a un lado. ¿Va? O sea, ni en misa, ni en el banco, ni en la escuela, ni en el camión. La otra vez le preguntaba a unas personas, oye, ¿cuándo fue la última vez que hiciste un amigo? Terminé la prepa en el 97. Uy, o sea, donde quiera puede salir un amigo. Así Es es. como Ratatouille. No Muy cualquiera puede ser un buen amigo, pero un amigo puede salir de cualquier parte. Entonces, ábranse. Y ya nos dieron las 10:42, Leti. Muy bien, ya para ir terminando y cerrando el tema, algo que me platicabas hace días y que justo creo que va con esta pregunta. Ahorita con la pandemia tenemos muchas personas con depresión. Das temas en línea y tú me platicabas de un botiquín de salud mental o algo así. Sí, claro, o sea, miren, a mí me encanta platicar, a mí me encanta estar aquí. Ya comprometí a Medical Expo porque vamos a tener después un tema sobre primeros auxilios emocionales, el botiquín de primeros auxilios emocionales. ¿Qué hacer cuando me siento deprimido? ¿Qué hacer cuando me siento estresado, enojado, frustrado? ¿A dónde recurro? Vamos a armar un bonito botiquín de primeros auxilios emocionales para recurrir a él y que ese momento, es bueno ubicarlo, aceptarlo y que fluya. Entonces, tenemos temas, Leti, de aquí para el Real. Entonces, creo que no va a ser la última vez que nos veamos aquí. Excelente, aquí Y, te vamos y a yo, tener. y yo más que puesto. Ojo, pueden hacer, si ustedes quieren que los visitemos a sus casas, si tienen una persona que está pasando por una situación complicada, contacten a Medical Expo y díganle, oye, quiero recibir la visita virtual de los médicos de la risa para mi mamá, para mis niños, para mí. Y nosotros fascinados y encantados. No Muy cuesta. bien. Vamos a aprovechar todos, Agus. Muchas Ox. gracias. Por aquí tenemos un mensaje, excelente webinar, bastante interesante el tema para aplicarlo en la vida y en la sociedad. Y Juan Escobar nos dice, voy a iniciar la consulta, los contacto en la semana y gracias por tan bonita labor. Gracias a ustedes, de verdad, por escuchar. Para mí es la miel estar aquí con ustedes. Gracias, Agus. Pues nada más, de nuevo invitarlos a todos a que se suscriban al canal de YouTube, que es Medical Expo. También que nos sigan en nuestras redes sociales, Medical Expo MX. Tenemos Facebook, Instagram, YouTube y nuestra página web, que es www.mediomedicalexpo.com.mx. Pueden suscribirse en el formulario que está al inicio en la página web para que reciban toda la información y todos los webinars que se hacen todos los viernes a las 10 de la mañana y tenemos otro más tarde que es a las 11:30. También los invitamos al siguiente webinario que justamente es con Operation Smile, muy vinculado a lo que hacen ustedes. Es una asociación que apoya a niños que tienen paladar hendido o labio leporino. Entonces, Alguna vez hicimos algo con ellos también. Tal y también, cual. mira, Sí. pues Se trata de al sumar rato los tenemos. esto. Por aquí también Magali dice, excelente tema y excelente ponente. Gracias, Agus. Miguel Sí, Pérez, doctor Taz, ¿se puede tomar el taller en línea y cómo le hago? Estoy sí, en Ciudad de México. sí, sí se puede, sí se puede. Escriban a la página www.risaterapia.org. Ya sacamos una generación de médicos de médicos virtuales para poder hacer este tipo de labor. En cuanto ya la pandemia nos lo permita, pues vamos a volver a la parte presencial, pero estaría excelente que puedan empezar con esto y ya son beneficios para ustedes. Van a descubrir un universo de gente increíble, se los digo yo, y bueno, hacer esto me llevó a conocer a personas increíbles como Leti. Leti, muchas gracias. Gracias a ti. Medical Expo, de verdad, muchas gracias por esta oportunidad de platicar lo que tanto me apasiona y felicidades por contar con alguien como Leti, como Moni, que hacen su labor con tanto amor y pasión. Gracias, Agus. Por ahí ya también Juanjo nos apoyó a dejar la página web, risaterapia.org, para que quienes tengan Gracias, dudas Juanjo. ahí contacten. Qué rifado estuviste, gracias, compa. Muchas gracias. Gracias a todos los que nos acompañaron. Y de nuevo, Agus, muchas gracias y felicidades por tu labor y felicidades por tu trabajo. Tengo el gusto de conocerte desde hace tiempo y sé que Sí, lo haces con mucho gusto y con mucha pasión. sí, la neta, Gracias. no hay otra manera de hacer las cosas.
Bueno, pues bien, buen día a todos, buen viernes y ya Agus nos dejó tarea. Nos vemos, cuídense mucho. Hasta luego, muchas gracias, buen día. Gracias. Hasta luego, bye bye. Bye.